Aji bi khai dise. Rukhibo napare na, adha rasta te bhag kuri ase tai mokai. Hello, dear family members. Good morning. Aji tu Mister Sep nai, tai tu kali forest te ase. So, tahan aji baba khan sob fasting loi ase. To tai tate jai ase church te. Aro ete moi aro tate aunty aro ekjon aunty ase. Mohan tinjon kheti jai ase. Aunty, moi jun tu kheti te sabji khan laga la tu ajikali olop olop olai ase, pai ase. To etu lobo jai ase. To apni khan ke bi dikhai dibo. Ki ki olai na ase, ki ki pabole ase, etu khan sob apni khan ke dikhai dibo. To stay tuned. Aro hodai skip nokurina sa nishina aji bi etu video tu skip nokurina sai dibi ma. Kile koile bindas hobole ase. Sabji khan, fresh vegetables khan sabo pabo apni khan today. Bye bye. Etu mohan la jhum cultivation tu kuti para start hoi apni khan ke dikhai dibo. Yate para ase. So, mohan la Howrah Bridge punchise. Socks dholai na suka la uthai lobo. Yate toh punchi jaise. Tai. Choka de. Thik ase. Aunty. Hai. Aji bi kheti punchise de. Kali porson ta aha nai, aji to kheti punchise de. Kheti to mohan ke rukhi na bhabana kurna bohi ase tahan bi. Cholo, jai kena sabo ki ki olai na ase kheti te, aro olop harvest kuribo. Yo, mushroom to bindas olai na ase o. Pura line. Ebi etia hua nai. Etu uthi jabo aunty moi jun. Che. Green harvest to sabi na, phekawole khan to. Eman ena hoina ase. Bitor bitor te. Cherry tomato. Hoile bi paka nai etia. Thik thak dhuri ase. Mokai olabole ready hoi ase. Etu mokai eman bhal ase, purple color kurina khabole bishi taste ase local. Etu uthi na jai na cucumber sabo olaise na nai. Cucumber ghas tu enia ase. Nikala hai ki nahi? Hat gusabole bi bhoi lage o, snake thakile. Raja marcha ghas sabi na, flower ulabole hoi ase. Sob flower ulabole hoi ase. Aru etu local marcha lamba wala tu ase. Etu bi flower ulabole shuru hoise. Etu tu sabi na, ekta. Look at this. Ena koi ase. China pata. Etu ase. Marcha toh eman khushi para olai na, raja marcha toh. Flower toh thik thak dhuri ase. Pura raja marcha, raja marcha ase. Bhindi olaise. Yate bi ase na nai? Lady finger toh sabi na, thik thak dhuri ase. Ase de etu. Aru yate bi ase. Chingi dibo aunty? Chingi dibo? Ase. Chingi dibo. Try kuri sabo, yate bi ekta bi pabo na nai. Oh, mushroom tu eman bhal bhal ase. Ya, etu chutu ekta bia hoina giri na ase, oh, morom bi nai. Ekta paise, aya, luck bhal hoina ekta paisile, etu bi piche phale ena dikha tu eman khushi paisile, ena ghuraisile, ena hoise, chuha pura. Niche te sai sabo. Eman biraise hoile cucumber ekta pa nai, ekta paise, etu bi chuha khaise. Etia yate try mari sabo pabo na nai. Hapta te toh apni khan ke bishi dikha paribo, ekta paise aunty la hat te. Aru ekta paise, duita paise, beans toh. Aru ekta paisile, etu bi enika chuha toh khai dina. Chuha khai dibole laga se kam nai. Moi olai lobo. Pani giri ase toh. Apni khan dikhi ase nai? Pani giri na. Yate bi. Yes. Eman sundor para banai ase. Ayo. Ena koribi. Ena kori na. Idea toh bishi bhal ase. Ladies finger la flower toh eman sundor ase. Duita. Pani giri na la toh. Kala til. Thik thak ase toh etu toh. Cucumber nui na bindi pai ase ta. Aunty, tu eman bishi lui jai na ki kuribo? Etu tu hoile kali olop solop bacha khan Isor morom para class 10 uthise na. Pass hoise, etu para Isor morom para uthai dise, etu para. Eni boil sabji hoile bi banai kena manu ke mati kena eni olop party hoile bi kuribo na ki koina na. Ami aji ahi kena kheti te etu khan ulai ase to. Lai pata bi eman bhal na? Bishi bhal ase. Etu sal tu pani diri, ki ki sabji khan hoile bi bishi bhal ase. Eman jama kurise. Aro yate moi bi bukhi na ase. Etu te bi dhali bole ase. Family members jui julai na disile. Etu bi morise. Toh, moi bhat sabji pakai na nakhabo, moi jun ekla ase. Etu kala gom bhat. Family members, moi jun cha khai lobo. Etu apni khan ke dikhaise na age te moi kala gom bhat. Etu banaise moi jun. Cha, crack jack. Ki buka ase? Dudh dhalise. Buka, buka kuri na ki? Amul. Amul na. Cha te olop dalishe Amul, aru yate olop dalishe. Etu la pani de. Etu la pani de, ate dalishe. Aha. Kiba komti hoise. Yate hala karne. To, ami ekta kotha koi dibo. Ami kam kuri kena enia kuri thakile bi anga to hole dukh kuri kena tai bi kam kuri kena ahile bi ami ke morom kuri kena hodai enika ki ki kuri de thake. Tai ke bishi thanks ase, aru tai khai ase de. Bhuk lagise bishi. Crack jack first khai dibo. Bhuk laga time te crack jack bi bhal ase ho. Moi la cha toh kala hoi jaise toh enia. Cha cholang ta ko na. Cha cholang ta. To dear family members, cha kha bishi aru log kuribo apni khan logote ne. To guys, cha khai loise. Green herbs olop phekabo. Jungle grass khan eman hoise. Jungle tu eman olai jaise. Watermelon. Lai pata tu sabi na, borta hoina. Oh, ho, ho. So dear family members, dry mustard leaf moikhan khai thake na, hangkar koina. Etu tu bona la season hoise. Etu bangai na tu, lai pata etu bangai na tu, etu bonabole karne ase. To etu ke first enia kurina sukai dibo. Suka piche te process tu apni khan ke dikhai thakibo. Kinia kinia bonai, etu sob apni khan ke dikhai dibo. Apni khan bi etu enia kurina ghor te bonai na rakhibi. Etu tu dulai se koile puchi jai. Etu karne nodulai kena enekai sukai. Suka piche te hi bhal para tai ke mari kena tai la mati khan tu giribo de. Nohole dulai se koile tu sob puchi na banabo naparibo moikhan dried mustard leaves toh. Koine so apni khan sai thakibi. Etu moi bana la process toh aji toh suka laga ase. Uthai na ani na aji toh sukai ase. Suka piche te aru kina kuribole ase, etu bi apni khan ke next video te dikhai dibo. Toh apni khan eni sai thakibi aro apni khan karne bi helpful hobo etu. Apni khan bi ghor te banai na khabole paribo nijor para bi eni. Etu moi aji sapha kura la toh, sapha kurina enia hoi jaise. Dikhi pai ase apni khan. Etu toh kala til ase. Etu khan toh niche te bi enia. Etia toh ghor jabole time hoise. Sun bi sai na. Aji toh eman sun mari na bhal ase. Etu wala part toh niche tak dikhi ase na chunga thaki na. Etu toh sapha kuri na Tuesday para khatam kuri dise. La pata toh sukai na enia ase. Next process toh next video te dikhabo. Sukai na etu kiba bhabishe de. Sabi na, mocha toh kamuri na enia ase. Eman kamurishe gola te bi. Apapa. Pusna toh sabi. Thik para ulai ase. Toh hoise. Jai jabo. Aunty toh darwaza bi bon kurise. Kiti ghor. Moi etia ahishe. Toh olai jabo. Aro rasta te hoile bi, ghor te hoile bi log kuribo moikhan. Aunty. Toh kote ase? Aunty ke bi sabi na. Etia toh jabole hoise. Upai nai, face dhulai kena jabo. Bishi gorom hoise toh. Hoi. Aji toh bishi gorom ase. Ena na, sabji khan ki ki loa toh apni khan ke ghor te dikhai dibo. Etia toh sob packing kuri loise, aunty toh ghor te jai kena apni khan ke sob dikhai dibo. Nei, chu. Toh family members moikhan olai jai ase. Sabi na, aunty bi khang borta bukhi na. Moi la khang bi enika aro overload ena jai ase moi jun. So dear family members, kheti manu group khan sabi line line ahi ase. Hosa ase. Aro etu manu tu juta bi tai pa dangor. Juta dangor bukhi na birabo napare. Aji bi khai dise. Bukhibo napare na, adha rasta te bhag kuri ase tai mokai. Happy New Year. Mokai pala number. Etu sal squirrel to sob khai dise. Oi to. Morom bi lai. Bishi nidibi, bishi bhari hoi jabo, moi bishi bhari ase. Thank you. Ayo. Iman bhari bukhi na apni. Appa. Etu bukhi kena bishi bhari ase. Tu yate hali dibi na ekta de. Oi, ole. Moi bi down hoi ase. Koi aru ekta hali dibi, moi bukhi dibo. Enika ase to. Sabi iman bhal na. Oh, papa ya to. Pink wala ase to. Oi to, pink color na. Bhari hoise. Moi juni hoise. Party khan to sob chari na jaise moi jun ke. Moi jun saman bhag kuri na bukhi na. Bishi bhari ase. Kitabo napare. Oi to. Aya. Khang to overload hoina ase sabi. Aru aunty la bi enia. Aunty. Super fast te train nishina polai jise. Aunty khata wala tu na. Moja bishi bhari bukhi kena jabo napare hoise to. Ayo. To, Ghor te log kuribo, ghor pungcha piche te. Etia toh bishi heavy hoise. Ne, bye bye. Sob manu. Wei. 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 Ani dise, shai shai. Ani dise toh, oyo, saman toh namabo dibi na. Ne, aibi. Ghor pungchi jaise. Shai shai. I love you. Kandise na nai aji? Kandise na nai? Kandise? Kile? Ha? Ha? Mami jabo koina? Kina koise? Ha? Kina koise? Mami jabo koina. Hoi. Aro Elrin toh? Kanda nai. Very good. Smart boy. Elrin chuli katibole time hoise. Kanda nai. Ui, etu nepikabi na, etu letra nokoribi na, sabi toh. Sob letra. Ase toh, khang de rakhi na ase toh, olai na de. Na, na, khoi, na, na, aro de, de, khoi. Shasha toh sabi na, moi la bottom khuli di ase. Moi aishile. Moi la chapal bi ani na de, shasha toh na. Nai, nai, shasha. Thank you so much. Cho, tate rakhi dibi. Cho, na, na, aro tai la de dibi aishe. Fresh. Aji moina kiti loise? Nai, aunty lole dise. Nai, nai. Ee, cutie pie. To etu ase, dear family members, aji moikhan lui na etu kheti para Naga lusun, kuchu, kuchu la etu middle te thaka toh bhendi, cucumber etu paise, mokai, etu niji koi, moikhan toh nangpara koi, moikhan la kotha para. Dhania, papaya bi ekta ase, mushroom khuri laga, lai pata, aro etu toh moikhan la kotha para napa koi, aro Rengma kotha para toh river koi. Aji sabji ena paise de, kheti de. Aji toh moja para khabole ase. Sep Naga family toh pura hoise yate. Guys, ponchi jaise, maiki bi. Ita toh ahina ponchi jaise. Din te ghor te moikhan thakise. Na, na, bi ita toh taila ama ke miss kuri ase. Ya, ama toh bishi letra ase. Sabo koi sabi. To aro. Sa, sa, koi, moi apni ke dikhabo etu koi. Koi, poka toh. Koi, kote ase? Guys, aro etu ase de, etu dawai ase de. Apni khan jungle ja time te etu dikhi thakibo pare de. Moikhan toh nunu koi. Etu dawai ase. Alag alag kisim kisim la dawai ase. Khabo lage. Bye bye, Guri. Guri toh cha ani dise. Thank you so much. To guys, thank you so much for watching our video. Aji la video tu yate end kuribo. To please subscribe kuri dibi. Nakura khan to kuri dibi. Enia na bell icon bi dabai dibi. Aro share bi kuri dibi de. Yate mochor kamura la naam para subscribe nokuri na thakan kuri dibi de. Sabi mochor kamuri na enia ase. Pura gola khan to. Chalo, thik ase, bye bye.